I will be still, yes, I will, Lord. My hope is in you. My hope is in you. I hope to you. Good morning, good morning, good morning, Global Kingdom TV family. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. We shall all be glad. Hallelujah and rejoice in it. Hallelujah, Amen. Jesus. Glory. Glory, hallelujah, Lord. Ia le tua i le tai au. Ia whatalo wha te fōi o auna. Pastor Tila Lele, ia maro ni tangata o Wailoa Kirifi. Ia o Porkalame Masani, o le Faugagana. O le Malo o Isaraelu i le nei tai au. Ia whatalo wha tuai, i ora. Good morning, shalom, shalom. Ia o le Porkalame o le Malo Isaraelu. O lo whapena o na whaasoa mai lava. Le upo le atua e whatatau le nuu po le Malo le atua. Ia whangaina i fo ia maa ua tangata. Ia au auna atu ia te oi le nei tai au. I le atalii ma le awhawhine o le tupu. O le tai au na whaia i le atua. Whamai le upuna ia ina ia tātou oli ma fia iai. E whamai le salamo o manuia e lava loto le nei tai au. Psalms 37 verse 4 says, "Delight yourself in the Lord, and He will give you the desires of your heart." The key word there is delight. Delight yourself. Delight yourself to who? Might delight yourself in the Lord. For my fear lava oi ile ali. O le tahua ia o le upule fear. Peipana o na maleifu a mai le ainga pele le atua. Le ainga o le whatuatua nei tai au. Wa apatu le atua le oli. Momoli atu le anganga pa i o le atua. Le oli ma le fia i lo roto. Wa a e le fia nei. E alu nei aso e mawhatia. Alu le nei aso o e pomisa. Alu le nei aso e le loko le arme awhai. Ai e fia nei i le ali. E o kei lava mai lava le tai au se pa i le nei tai au. Le nei tūla. E whapena o na amatai nei fo kalame. Whatalo whatu i le ainga pele lava le tua le nei tai au. I le sunga i whapea ngainga. I a fereti e mese o le wharitua la le le ia tise. Hallelujah i le nei tai au. Ronga ina le nei malu e mese le ala leo. I o lo whangai nei o ngā ua tangata. Vi ia le atua ona o rua e mese o le ainga pele le alofa tūnoa. Whatalo whatu fo i le sunga whaife au. Pastor Mike and your beautiful First Lady Sarah. Hallelujah, Pureta i le nei tai au. Vi ia le atua ona o rua. O le CEO fo i o le nei ala leo. Ia whaftai le avanoa. Tāpena ina i le atua. Ia whapena ona. Pato ai fo iso ma ua tau au tātou te ngānu e whantasi ai. Ona o le tala whaatala le ina, o whasoa ina o le upu a le atua. Whatalo whatua i le nei tai au. Whatalo whatu fo le nei tai au. Sunga whawhea ngainga i a whamanu. O ngā tō ngā kuta nei tai au. Ia le atua, stasi whio au auna. Mana wharitua o lo whapena o na whaonga ina fo i ola o soifua. I lunga o le nei ala leo a wale. Asoa ino le upo le atua. Ia le atua ona o rua. Malo le ngā lue. Malo le soifua maua ma le langi mai le nei tai au. Whatalo whatu poi i le paia ma le mamalu au auna titofia le atua. Mau o tau whatua. Whatalo whatu poi o ma uata. Matua tai. Hallelujah i le nei tai au. Ia mai se foi sunga ia Pastor le apostole a kuki alo li ima whatua a lupe i le ainga ko e maola. Ia me se lava o ala leo umanava o lo whapena o na fola ina i le upo le atua. Whatalo whatu po i le nei tai au. I mātua i so i tamama tina mātua. Ia whaftai le atua vi ia le atua o nolo o to soifua. Hallelujah, whafua noa pe le atua. Whatalofa i le nei tai au. Hallelujah.
isi o maua e kalesia pele le loto le li'i o le file mu i ia le atua whaftai le atua ona o otou ia i la otou tatalo ia e maise ai o la otou tapoinga vi ia le atua ona o otou nei tai au patalo fatu fo i o maua ainga o mai e masani o ai fo i se tasi o fo mai lunga le nei ala leo le nei tai au ia anga leili anga pa ia le atua e so ani atu ia te oi la fo se mea nai te mana oi pe mai le upu na amatai nai tato pokalama fia ia li ona faia lea pe foa ina atu ia o mea umai mana oi ia lo leto hallelujah that's a promise o le promise na mai a e fia mai la ia e foa ina le atua ia te tato o mea uma tato te mana na oi pe na fo ile upu le atua le ase mea nai te mana oi ia bele upu le atua ile nei tai awai paula vale na ole me ole e whapena ona ato toa ilo kato fia ile ali o lana upu a whamalosia i tātou ole upu le atua e whasa o loto ai i tā ua ile nei tai au ole upu fo le atua e whamalolo ina i tāu hallelujah katalo fatu fo sa utina ia nese whaitoa vi ia le atua tai fo ilo tapua inga mam ia ono manu ia i pia whaiva na ua mlea ona ia fatalo whanena mai ate na ua le nei tai au tuku ola ua viewers pia lawa se vai pangoa ke lope o le nei tu o lo mafuta mai ai e whamanu ia te lele atua ia te o le nei tai au ia ai nei tu ina atu le au na le atua nei tai au ia o tatonu lava sa whapena ona e maua se asutina fia mane manuia pe ona ia le aso na nafi sa whaamanatu ina ai ia o le aso sa e whapitoa i tina malava le lalolangi ai whaftai ai lo loto o nosia o mafutanga pele ia ona o mea malava sa oto whaia moa e whamanuia ai le atua ia te oto malava ia e mese ai o se o tina ia ma lato o malava e vi ia ai le atua ia ai le amataina por kalame o Faugagana Malo Isaraelu ia e hau pe ana tatou e paise talo ia e amataina e por kalame i le nei tai au hallelujah Jesus glorify your mighty name Lord matou vi ia oelo matou atua wa matou pepese wa matou alalanga o tu ina atu fo i o matou loto ia te oi mai le oli ma le fia le nei tai au matou whaftai ia te oi tama ua matou toi maua le nei avanoa e se tā ua le nei meo le avanoa tama ua e tu ina ia te i matou whaongaina i o matou tamata na e whaia i matou i lou lava whatusa e iai le mafua anga tama e le ngata ina o matou loa i ona o matou vivi'i ia te oe a wae tatau ia te oe le vi'inga ai o matou whaia i se au nanga tama e whaia moa le atua lo matou tama whaftai le nei tai au matango fie wa e saunia mo i matou o lau whanau matai nai fo i le porkalame o se au nanga fo i au na nei tai au o le Faugagana o le Malo Isaraelu tatalo tama pe ona e tai mai lo matou ola i le nei tai au talo fo i alo fangia le ainga le Global Kingdom TV le nei tai au alo fangia lo ona ia Mike marfatoia Sarah le no fo alo e mai se fo i lo ona fai fe au ia Ferretti marfatoia tise e mai se le pa ia ma le mamalu le ainga e kalesia le lo fatu no lo matou atua whaftai tamai avanoa, whaftai le nei tai au, whapena ona sauni fo i maa ua, whapena ona whaasoa ina lau upu. O le upu e au ngai lo mātou o langa, whawhanga ina ai lo mātou o langa whaaleanganga, au noa i mātou ma lau upu tamau. Ia e mātou te ola fua lava i le nei o langa lo mātou atua, ai o lau awhionga pa ia o lo o ao, a o ai whaatonu, whaapoto ai i mātou atua. Le atua talo ia te oe alo whangia lo o mātou tangata Samoa, pa anga le nei porkalame, anga le leia te latou
Ilo lato loto whapena ona whaatanga ina ile au nanga le a Faugagana Malo Isaraelu. Tono lato maota Malo e maiso tono whawhainga luenga. O so se meo iai lato tono foi o whale maita ma. Tan tono lo iai nisi o mafuta mai ai le tai au. Ia ngaleila o fio. Talo tamatu ina atu ia te oele por kalame ile amataina o ngā tonu se ia o fo ilo na whaimuna. Ia e fo ia te oele vi inga. Ia mai o e tama, ia fo i ilo nu o Isaraelu e mai se o mātou atu nu o Samoa. Nei fo ia tu nu o mātou no fo ia iai le file mo la fiu. Ia mai o e tama lo fa unga ia te ma ua mala o auna e mai se lau ona ia mai vile nei tai au. E fo ia te oere vi inga wha ngalo i mātou ni o mātou whale tonu. I le toto tā ua o lo pele Yesu ke riso. Amen and amen. Hallelujah. Jesus. God bless you all. Hallelujah. Kome lia le tua nei tai au. Sina atu lau ona le tua. I le mōsana sauna o mai se foi. I o tala ino tātou mata upu nei tai au. Hallelujah. Praise the Lord. Ia le li I whaftaitele lava I le atua, o nau toe mau foi lava noa tātou te mafutai, I te tātou wala leo, mea me se fōr tātou porkalame o wātou whaina I nei tai au, ia whaftai le atua I nana puipuinga manana leo leonga mai nawa yaso, ia se iau o mai le aso nafi mane nei aso fōu o saunia le li I mo tātou, Malo le soifua manuia, Malo foi le folau langi Malo foi le whatotoa ma le whaparipale, Malo whatamatane ia ma le whatamateine, Malo lava le manatu I le atua manono whilangalo. Awa iai le talitonunga le nei tai awa le iamataina le tātou porkalame o le Faugagana o le Malo Isaraelu. E le isi sa mo soifua ma ola le laulangi nei na te leiloa le atua. E o ai tangata fo ia o afa Samoa ma ia e lo uma tangata le atua na le femetana tu sel salamo so tangata ngata I loa ia le atua ngar tangata valea e fe mai ngata le se atua ai so fe mai fai tau tono tu spa ia I tono lava o le system o tangata fa solo ngai tono na tonga ia ma me ta o tonga ola o tangata e o dona ala tonga me uma lava e tau lunga le mafofau e fai mai ia mea uma e ia le na fai e ia le te tauanga i se mea ngaringa u e le ese mei martatulunga o le vaenga fo i le fai mei o tātou tupunga mai mea ola se tulou po tātou fo inga te ia wa exist no. We have a creator, mo whamanatu atu ia te oia ere ia mataina tātou porkalame. Ia ere sa whaia I le tangata I le matanga. Tangata la wanga wha solo mai iai se iau o mai rea ngā tupulanga rirei. Nono winga o le tana le fia whai atu o le Faugagana na Malo Isaraelu le tai au mar porkalame. E wha mamafa, e wha peane, e wha mamafaina. E wha mau mai lano e le atua mea uma. E fai tau le tusi ale talielu fa solo mai tusi a focus pole o tusi a tarerei me fa solo to ai tusi a paulo se yo tusi nga muri lava o le tusi pa ia le tusi a le falinga e lai ai mau o tusi pa ia a tone stay mi on ka ko wa ina fuila ia le mau o tusi pa ia fai mai o le temi lava e fa ola ina le tangata ma le temi tali e le tangata fa ola tanga e tusi na le apio le ola le ngor tangata pe o fai mai Yesu au ko ke mika wa mo fa longo mai ke mongi ma ko kuri anga ngaleanga ma ai micha yo to micha ona wa tu sio to ngor tu se leola fa mai fa le tana tu se falinga au ina to umma e siaki aku tu se leola e le sei mo fa mai wa la fora o la tu tangata le bafi ana winga tana le fa ya tu fa mai a o te mi o le fa msilonga muri ale atua fa mai e lua ia tu se ale atua te tala ma ya wa o isi ngar tasi o tu se leola fa mai e lua tu se mo o le tu se o ngaruenga
Ne fai mai e tara da apostolo, kau ke lau tutu kai ko kasi e lumon no foari I o no fo fa masino. Nga ko lau e de ko iska ko kala fai ya. Nga ka ko kua pe o me fo de wa ve mo fa masino. Nga ka ko kua ma fa pe. Ai se uma de lisio de di de pisa o mai o. Nga sa o de lisi da o de lisi. Da uma me uma. Nga va iro da ia fai e fa masino. De me fo de guilty or no guilty. Or not guilty. Ia fai lore mea ala winga no chane fai atu. E fa manatu atu ai tatu por kala me nei chai awa ore ta upu le ane wa ore luar tupu ta pe rusu ta se mo mo o se mare balu. Ngai fai u o mea u manga fai atu pu nga fa mau mai na. Ri tusi ra nga ore tusi o nga wenga. Tusi o nga wenga. Pe na mo fai atu. Ia ona na file sa fa manatu na sa tina nei tu la langi o nei aso. O le si tu la langi le ia America Samoa wa I America nai tu le fa mana tu nei nei sa tinga I nei tina de masina toa ia ma o me na fi fail na tu por kalame ia ai tinga ina na chama na fa na we fa fanga ia ma fa ofu fa tai fo ia I tas fo ma tu tua oi ia o no me alofa de wa ma ofu tuai ia fa tere la versione junior ia mese fo io le tina a che rei ma no foalo ia ma le pisinisi fo fa manuia tere atu le tua o mea uma ia o me le o me vi ia le tua o nga ruenga pe o nafi ande sa fa tino e tina ai tema o lo taimi o tala ia la unga tai pe pese vi ia le li fa tino e tamana to ta fa yoi o mea uma ia e fa mau mai lano e o foi dai le mai fai por kalame ma mea uma ngai te fai la ia le tusi uma lano o le Sofia lea o la mea fai o la Sofia lea le na ka ko va e o ngata tu taini I le mea fai e tupu le manase ia ai le ia por kalame va tu fa malo pe fa tu tina malava nei tu langi na so nafi malo ave so pati ia mo na tina ai do tu afu tu le lea e fina ngalo lo fo le tua ai tu fa manatu tu le tu o mea umanga e fai o la siva o la pese o la mau o la unga me uma na fai o no le li me foi nga fai ma tu tama nga fai o le li ia fa manatu tu foi nga fa ngakor po kaname o foi ke ko mumu pa pe ka ngeia e mai e fia ka ngeia ai nga fai ore li po le mare alava ai fu se me wa misi se o me au mai fai e vi e le li ia ai pe o fa na totunga o me au mana mai fai ono le li na tato wa ai le pro kala me le chai au ia ona o le tupu le o manase le o fa ko va so le te tupu le o manase tupu le o manase o le winga ro pu manase to forget il va e pelu o winga ngalo manase fa me ngalo nge ya magasi fa me fa ngalo ina ngalo vai da me la ngalo ya manase la ma so ni to il fa ngalo Malo Isaraelu ini nei cha ya la ma fa cha wina ne cha o e luas fermentasi o le luar tupu ngabo i lunga ka kospin pa fa eksisila ni ai aron fa mo fa pesuma de man ne la ma fa cha fa wa i marchina ai fa so tus pa i nga porque el fungi po fea nga ka ngoa pingyang e luar tupu nga luas fermentasi fa mo ne sumar kan sei fa cha yang ka ngone fa mau nia chun me nga ngalo ya mangase ya da fa cha fa wa i ma u marchina e mo e fai pas fuma na valu o se fulu ma le lua o tau sanga o manase na fai ai o ia matupu o le lima nga fulu ma le lima o tau sanga na ia tupu ai Yerusalema o le ngoa fo i ono na tina o EPS11 na ia faia le ami o le anga I lumo le ali fa pei o ami o le anga anu na tulia ele ali I lumo whananga Isaraelu. Ona toe whaia fōi mea mawalulunga sa whaumatia e skia non tama. Ma na whaia fōi whata whaitaulanga o Paala. Ma na whai fōi le tupua a Saira.
whaapei o na whai e apo re tupo Isaraelu. Mana au na iai. O ia whaia fo I whata whai taulanga I le whale o le alii. O le mea na whetalai mai ai le alii. O Yerusalema o te tuu ai lo ingoa. Ia whai fo I whata whai taulanga mo au le langi. I roto a e lua o le whale o Iova. Ua ia whaau ia ne fo ilona tali I le afi. Ua I te fo I au le langi. Ma whai tonga fiti whaataula aitu. Ua sa ili fo I aitu babalo ma taula aitu. E tele lava le ambio le anga na ia whaia I lumo le ali I e wha ono ai. O le tupua fo I o Asaira na ia whaia wa ia whatuina I le whale sa whetalai ai ova I a Tavita ma Solomona lona talii. O le whale nei a toa ma Yerusalema o au whiriwhiria I tu a inga o Isaraelu o te tuu ai lo ingoa e whaavavau. O te lea toi turi e seina Isaraelu le lau ele na o abatu ai o la tōtama. Talu lava ina ne I la tau le ana ia whai mea umana o poloa I atuai a te I la tau. A toa malitu la fono umana poloa I atuai e lau au ona o mose ia te I la tau. Ua la tau le whaanongo lava. O whaase foi manase ia te I la tau. E whai le a mio le anga I sili. I le a mio le anga na whai e nuu na wha umatia I ova I luma o le whanaunga Isaraelu. O na whetalai mai leo le alii I pera wheta ana au auna. Ua whapea mai. Ona ua whai e manase le tupu o Utah. Ia mea le anga e sili ona le anga I mea uma na whaia e sa amori na mua ia te ia wa ia wha tupu fo I le anga sala a Utah I ana tupua. O le mea lea o loo whaapea o na whetalai mai ai o le alii le atua Isaraelu. Whauta o loo au mai e au le malai e Yerusalema ma Utah. E taitasi uma o e whaalongolongo I ai ma taalili ai o na talinga e lua. Ona whaalo o te whaalo fo I lungo Yerusalema le fo o Samaria ma le fo a whaatautau o le a inga o apo o te fufulu fo I a Yerusalema pe ona fufulu e se tasi o le tānoa e fufulu ma whaafao ai. O te tūla fo ina fo I o tutoi o loo tofi. O te tuu atu fo I a te ilatou I lima o e uaita mai a te ilatou. E avea I fo I ilatou matangatau taua mabete mo I ilatou uma o e ita I a te ilatou. Wa whaia I ilatou le amio le anga I o luma. Wa wha ono mai fo I a tiau talu lava I le aso. Na o mai ai o latou tama ai kupito o lava I le aso nei. Ua wha masaa fo I manase toto o e le sala e tele lava. Ua na matua whaatumuina I Yerusalema. Ua whaopopo ai I lana ngasala na ia whaatupu ai le ngasala I Utah. Ia whaia le amio le anga I luma o le alii. O toi o mea na whaia e manase. A toa ma mea uma na whaia. Ma nana ngasala na ngasala ai o ia. E le tu sia ea ia mea I le tusio tala I nofua inga a tupu o Utah. Ua taoto fo I manase whaatasi ma ona tama. Ona tanu ai lea o ia I le loto au lona whale. O le loto au lea o usa. Ono solo ai ane ai lea o a mone lona tali I e whai matupu. A toi whai tau e tina whai po sumara fitu. Mea ngā le wha autu I e tatou whaunga ngana o le Malo Isaraelu le nei aso wha mormo. Hallelujah. O toi o mea na whaia e manase. A toa ma mea uma na whaia. Ma lana ngasala na ngasala ai o ia. E le itu sia ea ia mea I le tusi o tala I nofua inga tupu o Utah. E wha mau uma mea uma re o langa o le tangata. Ma ele aise me tasi sa moa ma le whaafonga mai, ma le sila mai moa mai. Ele aise me tasi e lilo I la lo I le sila whanga le atua.
Mai tana tus pa ia e o i laulo o tatou ulu. E fia piri onga ulu le wai ai. E fai tau uma e le tua. E o foi rai le tangata soifua i le lalo langi le nei. E le ai lava se be ma fai ona alo ai le tangata. I le sira fanga le atua. Me la lea. Ole lu ia por kalame o Faugagana o Malo Isaraelu nei tai au. E au ai tatou te popole. I le tangata la e whaatala le am whaaparapala. Ai tatou popole tatou ia tatou. Ia tatou whaatu taunu uina ma whaia fo ia tatou. Le mea le fina ngalo ai le atua. O le mea le tau na whaia le tangata. E tau na wha mua le atua. A wha mua e tangata le atua. E wha mua fo i o e le atua. A wha sili le tangata le atua. E wha sili fo i o e le atua. Wha sili au e le atua. A mua le atua i le olanga o le tangata. Po le a lava whainga tā ma mawhitianga ma mea uma o le olanga e tau ma whai e luki mai tātou. E kako ke wha mua le atua. Neglect what is happening around us. Circumstances, difficulties of life, even in our own families. Ko kongu lava kako wainga. I le vāo ta māma tina, i le vāo tina ma tama, i le vāo ta māma tina ma whanau. O i ngai amaka mai e propre mo reoranga. O i ngā fo ia mata mai ai, mangui o reoranga. Pe o le upu ngala unga inga e le matou whairaunga nafi. O manuia e maua le tangata e mai le atua. O manuia o le atua e tataunga maua le tangata. A le tele lau taimi, e le maua e maua le manuia le o le atua. Le maua e o kou matato uma manuia o le atua. O ngā le whata mala o tato, a tupurea, ngalo. Ngalo. Lesi mea lea le tele ngaka ngalue mai e le fili. Ngalue mai le fili. E sau e kalo ese le manguia le o le atua. E sau e au mai le mea fuelelo le wha ngalo le tangata o le atua. A wha ngalo la, e le wha pera o maka ngalo ngimoa. A whai mai si ngalo, e ngalo siko. E mai le se ngalo ngimo le ngalo siko. A kako malamalama le wingo upunga sa moe lua. O le ngalo ngimo o makua whapong sa ma le ngalo siko. O le ngalo ngimo la ia kia uia. O le mea whaden mo kua ngalo. Ma le mea whingare o le ngalo siko. O le mea o sio ngai ai. Nā lai loa, ai lai whaia. Mea langa le mkua ngā lue mai are ki Apollo. Nanga fe metara tuspa ia. O le anga sala lea. E mkua, e sidi aku. O le anga sala lea e whaia ma le loa. Lea waka ko loa. Se se me. Nasi nga kasi ya, nasi ko me ia ko fai kasi ya. O ka sa fula ia. Ngai fai male loa. Lea. E fa vai nga le vai ile ta chum ta upu le chai au. O le vai nga mua e sa i le fai mua o fai po fitu vai nga mua o le fai po fitu. O me na fai e le tupo manase. O le vaenga e lua, o le tala le atua. O le fai upo e fitu vaenga e lua, se ia o le fai upo iwa. O le vaenga e tolu, o le fetalainga i ova, fai upo e sfulu e o le sfulu ma le lima. Ma le vaenga e fa, o le iunga ma le oti o manase, e fai upo su fitu ma le sfulu ma le malu. O le iunga ma le oti o manase. Vaenga ngai wha le na vai i le por kalame o Faugagana o le Malo Isaraelu i nei tai au. O le vaenga mua o mea na whai e le tupu o manase. Whai mua o whai poe fitu, vaenga mua o whai poe fitu. Tanga e lua vaenga o whai poe fitu. O le vaenga e lua o le tala le atua. Whai poe fitu vaenga lona lua. Se iau o le whai poe iwa. O le vaenga lona tolu. O le fetalainga i ova. Fai po sfulu, fai po sfulu ma le lima. Ma le vaenga lona wha, o le unga ma le oti o manase.
fai posu mar fitu mar fai posu fu mar wadu o mela ia na fai e le tupu o manase mana tua le wingo manase nengo fai e koi o ngalo por fa ngalo por ngalo sio fa melo na ia e se fulu male lima le me ia fai e tupu le manase fulu male lima le mar fai upos fulu male ono ngai fa o mai usar fai mo fai po e fitu va mo ma le fai pas fuma le ngonga ko e lisi ma ye lisi vai nga fai manase me mo nga fai manase na fai ale ami ole anga i lumo yova vai nga lua wa ia to e fai a fo i me ma wa luma nga ba esebe fa le anga uma non tama vai nga tolu wa fai fo i fata fai taulanga ia paala. Waenga fa wana fai fo i le tupu a saira. Waenga lima wa ifo ma au na au wale langi. Waenga ono wa ia fai fo i fata fai taulanga i le fale i ova. Fitu wa ia fai fo i fata fai taulanga i au le langi. I le loto e lua o le fale i ova. Walu wa ia fa ui ane fo i lona tali i le afi. Wa fai taulanga i lona tali i le atua. Le atua ala i titi. Iwa wa i ite fo i iao o le langi. Se fulu wa fai tonga fiti fa taula itu. Se furukasi wa sa ili fo i atua vavalo ma taula itu. Se fulu lua wa ia faida mi o le anga i tele i lumo i ova e faa ono ai ia te ia po i ova. Sukolu, fa mai wa faa masaa fo ia toto e le sala. Sufa, wa ia faa tumu ina Yerusalema i le sala tele. Ma le sifurma le lima, na ia faa tupu le anga sala yuta ia faia le ami o le anga i lumo i ova. Faugagana o le Malo Isaraelu le se me le fa maua. Le la koi fai kau ki ngar fai posu mar fitu. Na tu fai tau fai posu mar fitu. Toi o mea na fai manase. A toa ma mea uma na fai. Malana anga sala ai o ia. E le tu sia e ia mea i le tusi o tala o no fua inga tupu o yuta. Now the rest of the acts of Manasseh, everything that he did, and the sin that he committed, are they not written in the book of the Chronicles of the Kings of Judah? It's a question. O mea umanga fai e Manasseh, e o I kupu umare, ngofo I ngā kupu rea, o fai ungare o mea umana fai e tupu o Manasseh. Fa mai ele tu sia e ia mea uma I le tusi o nofo ai ngā tupu. E wha manatu mai e ia tātou. Se fulu ma le lima leila lisi renga ngai ko kongu ngai whai upu ngā. E mo o le fitu vang mo whai poe fitu. Ma le whai upu e se fulu ma le ono. Se fulu ma le lima lei mea nga whai e Manasseh. Ai wha fonga mai le lisi renga lau aku. Pea koe whai kauangi fo I ngai I lau maota ma lau lawa po konga lau ka wale po whia. E le aima se mele lei e kasi ngā lau mai ai. Ao mele nga whai e non tama. O whai upunga ne si te whai tau mai whai mua ma whai pelu. Te ia whai muka ko wōr kuspa ia e O se fulu ma le lua o tau sanga o Manasseh, na whai ei o ia matupu. E lima nga fulu ma le lima o tau sanga, na ia tupu wai I Yerusalema. O le ngō foi o lona tina o EPS11. Na ia whai a le ami o le anga I lumo o le alii. Whaapei o ami o le anga anu na tulia e le alii I lumo o whanaunga
faugagana le malo Isaraelu o le ami o le anga e le manao le atua e fai o tagata a fai le tagata le ami o le anga e kuli ese e le atua e fai gofia ia a wa kupu mai manasi wa koe fai uma e mangase ami o le anga e fie fina ngalo le atua fai tau rara fai pueto Wara toi whaia foi mea maurulunga sa wha umatia e se kia lon tamau. Mana whai foi whata whai tau lango pā ala. Wana whai foi le tupu o a saura. Pāpeo na whai e apo le tupu o Yerusalema o Isaraelu. Mana i fofoi i au uma le langi, ma au auna i aina. Faugagana o le malo Isaraelu ua ngalo i le tupu leo manase. Wada winga ngalo ngai ngoa, ua ngalo. Le ngalo wenga le leisa whai ron tamau e skia. A yengi se mea fuilele lo mafofau e wha ngalo ai le atua. E kelo me ke whaia e ke whaia e wha ono ai ma tātou whaia e te ai le atua. E iai nisi teimi sa moa mare whafonga mai. E iai nisi teimi ka ko ke whaia mai le loa pe ngau whaia. E iai nisi teimi ka ko ke whaia ai ma le le loa ma le le mauti noa. Winga lau kana le nea ka whaia ko pēa whaia ke poe maua mai. E winga lau tana. Leo ka ko whaia. Whaia i le vārea ma le ngalo ai. Lae si la fia mai e le tu. Tau ke whaia ala ma le loa ka ke fai foi ma le loa ai kasi ante ngata ato to longa sira fia ma longa loa tasianga o le ona le malo si ma au le tua le wa ngalo le ngaru wenga fa pe ngane me tupu tono ainga tono e kalesia o le ale me le e fai elisi ai saulesi e sau e fōringa mai wa ngalo yanga ia le mele reinga whai e te tangata rea. E kau ke o mai nei i le whina ngalo le atua, kau ke mai le ngā ruenga le atua, kau ke o mai whai le whina ngalo le atua wa peo, o le anga sui e manase le whakasolonga mai o ngā tama. Le sau wa iwa, wa koe whai e ia le mea ngā wa ese le ngononga mao ese kia. Na wa ka o mai ese kia i luma. O tua mai foi o mais que ai vou saura manasi saura fai de media ao media o le me inosia ile tu ko fai uma nga ia de disi le o sfulu ma le lima le disi le o la uatu me nga fai le tupu manasi wa ngalo ia te ia le me le leinga fai no tama sa mo man fa fonga mai ora o ngar por kalame fa ngana na malo Isaraelu le chai ya woni ngano ya te o se mele le fa ye lo tama le tino o lo tina de tino ma lo tama ma lo tina ni fa le nga a woni ngano lo se mele le fa ye sta ngata ya te o a woni ngano se mele le fa so uso ma so tu fa fine ya te o ia e mana tua tangata o le atua. Ia e mana tua le tua i wala upo. Nā whai kaura ni tinare whā lima ono mana fitu vanga mua mua. I so soani ale upo le atua i whonga ngana o le Malo Isaraelu. Ua ia whai fōi whata whai taulanga i le whale o le alii. O le mea na whetalai mai ai le alii. O Yerusalema o te tuuai lo uingoa. O ia whai fōi whata whai taulanga mō au uma le langi i lotoa uma e lua o le whale o le ali. O ia whau ia ne fōi lona tali i le afi. O ite fōi i au le langi. Ma whai tonga fiti whataula aitu. O sa ili fōi i aitu babalo ma taula aitu e tele lapa le ami o le anga.
na ia whaia I lumo le ali'i wha ono ai. O le tupu o foi o asaira na ia whaia. Wa ia whatu wina I le whale sa whetala I mai ai le ali'i a tāwita. Ma Solomona lona atali. O le whale nei a toa ma Yerusalema. Wa o filifilia I tuainga uma o Isaraelu. O te tuai lo ingoa e whavavau. E lua mea nga fili e le tua. Nea nga whaitau a tina whai upu ia. Me mua o le ai o Yerusalema. Lua o le whale na whai e tā vita ma Solomona. Ai whapea mai e na lusi sire kala na nei whamenga whai e tā vita ma Solomona. Ne ai nga whai e Solomona. Ai follow mai tato porkalame. Ke lei o le vaenga tā ua tā vita nga whai le whale. Nga kāpenga umma e tā vita le whai ngore whale. Ai whakua whai e Solomona. E le oso kuroso le monga whai se whale I se rei o se mea. Kape ngare whangangana le Malo Isaraelu whamanatu tu la aua tia te oe. Nanga whai o le awa onga e tā ua tene. O le se kele kala kele upu masa sau maurunga manatu. Ai le se mea. Ai mangai ai o le tō whā ma le utanga ma mea umalava. Ai whaatino ai a lea. Kere. Fawai. Ai lua mea ia lea na u whamanatu atu tato polkalame. O le ai ma le whale. Nanga e ona e le tuanga whetalainga mana whea ngainga e whai. A whai foi la wa ngalo le ngaruenga le leia le tangata. Awa ne ngalo le awa ongor upu. Awa ne ngalo le tua. Na veme le tua o le ai le ango o whapa iaina. Ma le whale le ango o whai atu wai a tā vita ma Solomona no nā tari. O le whale iailo uingoa e whavavau. Whapele ia o ina tonu o le a inga lea. Whapele ia o ina tonu o le a inga tupu lea. Whapele ia o ina tangata e peru I le tūra whono le atua matala le atua. Langa e kusi ma o e a o yaso uma. E tusi o le tūra whono. Awa ngalo ia manase. Po wa wha ngalo ese le mawhawhau o manase. Se I ka umaiai a tātou le neita e au. Le whaunga ngana o le Malo Isaraelu. Mea uma kau ke whaia. Wha mau mai nano. Le ise me lilo. I le sira whanga le tu. A ngalo lan tangata le lei man me le lei nifai le tangata. Koe wha ngalo ma le upua le atua ma le atua ma tautia. Nga o mea se a me whai. A wha ngalo pe ngalo ngimo pe ngalo sio po le arko I ngā ngalo pe ngalo wha ngalo pe pelo la e whai ma le loa ma le mauti noa. Nga o mea se koe alu whai whaka whai kauranga, whai mea maururunga, koe whai kupua, koe whai uma ria rea kua rea paara, koe whai uma lava i o kona mana manu rea tua, mana whale rea tua, wa whai e le mea se wa whai uma mea uma, wa o ronga kari, wa ave susungu ronga kari, whai e kauranga I rea kua se. Koe wha malingi ma toto ka akare sala, ngā o mea se whai. A o mea se sa moa ma le whafonga mai I le porkarame le whangana na Malo Isaraelu. Nei se mea lilo pe mo whaia. Nei se mea lilo. Pe ma whaia ri. Tupu reo manase. Mga kua ringa o le manase o ngalo. Ngalo. Ia. Sa moa ma le whafonga mai ro kua ngafi ma le upi. Ia ngalo mea umor koa ngai. Ngalo mea umor rei. Ai awangi ngalo re upua rea tua. Awangi ngalo whamor re upua rea tua. Vaenga rua o le tala le tua ma fai mai le fai upo e fitu vaenga runga rua fai upo e fitu. Walunga le iwa wha mambori se le tau tina. O te le toi turi e se ina Isaraelu I le lau ele na o avatu ai I o lātou tama. Talu lava ina ne I lātou le ana ia fai mea ua na o mea uma na o poroa ia tuai a te I lātou.
atoa ma le tulafono uma na poloaʻi atu ai e laʻu auauna o mose iā teʻina atou. Ua ese mai le nuu o le atua mai ai kopito. Langa o iai ongo Iosefa. Kusi a le kenese. E wha ai uange kusi kenese ua i o Iosefa. Wako iai ma le ainga o le atua. O le ainga o le atua. Le kaiminga o le ainga o apera amo ma Isaako ma Iakopo. Ne ana whanau e Iakopo kama ko sifuru ma le dua a. Ia ma teine to tase ngo ia tina. Nana wo yo ai kure ngu nga for ina kure ngu nga fai ile atu ya peramo wangi roka ka ese pure ai ora o nga I le kala le fai aku mo tatou por kalame o ese ngi tanga tau le atu o ese ngi kanga kai o ngal fangua o ese ngi kanga kai pule wangi re iska ka pure ai o le atu ai ko akasi na ko fa foi mai ya fa no ngare nga kuri ai mose ko mose ave mai no ko fa foi ai o le tu fa le ko kasi ne fa metal tu spai o le nga kulia u mai sa na usa mori ma o kur ko e se u mai le tu ya na usa u ile tala le tu o ke le ko e ave se lo ale fa lo o ma le sky por inga ma tu la fono o ko fa ya le tu o se si me le le tala le tu nga fai o kere vale foi pure se foi ka ma foi poe e valu o te le tu di ese ina Isaraelu le lau ele na o abatu ai o la to tama talu lava ina ne ila to le ana ia fai mea uma na o poroa ia tua ia te ila to a toa ma tu la fono uma na polo ai atu ai e lau au ono mose ia teina tau. Wa nga rua fai poe fitu, fa me wau filfilia Jerusalem mai tu wailo wingo ai fa vavau. Ma fai poe valu lenga fai tau China. O te leto e tu lia ese Jerusalem. O te leto e tuli ese ina Isaraelu i le lau ile ele. Na ua vatu ai i o la tu tamaa. Ba mai na tu wo filfilia Jerusalem mai tu wailo ngo ai fa ba. Ke le ko kuria ese Isaraelu male la wele ele. Fa ma o ngi ru pore tu yo o mai kai mingi ele ko yo ese umma Isaraelu pe me nga o ai e ku pitu. Me nga kupu ya pa perongia ma masudia ile o mai ave fa tanga tau tau pi ko nunga ma pi ko ina. Ele ko ya be se umma nga o tanga tama ma rosi ma tanga tau ma tau. Nga vai se nga fa maongi ne tu na tana fa anga fa peu si ka ire no ore tu i poro ingam tu la fono le tu ele ko ye ya se si pure e o mai ya ile ke mi ngai sa mo mar fa fonga mai ile fa ngana o le Malo Isaraelu aka ko si ka i maka ko fa longo ile upu le tu o uma fa lai mai le tu ya tato o ka ko o le fa na wa le tu e fa va vaura tala le tu ne o fai mai tana le tua e fa va vau Jerusalem mo le ai pa ia o das ka ko so kanga yo marka ko pi kanga yo dar me o tofie le tua Jerusalem mo le ai pa ia e ka o mai ai a tato vai le finka ko wo uma le ro lange o le Jerusalem right ai a kofie le tua le me te no foi mo o no foi a tofi ele tua le mea e te manui ai ma o manui ai o lau Jerusalem manga o lau Jerusalem manga e ka ko ke fa sa sanga ye e fa sa sanga le no o le tua la ko Jerusalem nang kofi ele tua ai fa sa sanga ka ko Jerusalem o le mea nga fa mangui ai le tua ya choe ma o le mea nga lingi mai ai le manui o le tua manguia a ko le tua yo o ka mawa inga fa de langi o le manguia fa de nga o le meranga e te manuia a fa ya nga kofi o e le tua e pa ia sa mo ia we ke mo fo sa mo angi sila uskari o fela e o kana le tua ko ke ho e manguia
ai do me foi ka ka wo yang isira des su e mo ngia su e ai nei fai ko ile tua ka ko wo iskaria re fe me ke bingi ku sa uma ko la me ra ke le ka ma wa inga ke le e ka ma wa inga ku ka ka e so i fu ma ola ile tua se tala le tua e fa vai le menga ki mo foi e manguia le menga ki mo foi e manguia ka ko uma o ngore tu tala le tu kaua aka ko wongi ia na fa fo mo samo aka ko mangingi na ngal kelo ka ka mai samo nga mai o fa la inga ma ko aka lukuma ma kwa ma wonga ne orang fa nga ai o mangi nga pisi inga ruenga para lu kwa re orang na ruenga fa suru ako le se ku kelo ka nga wa ko ngi nei sila o le orang fa nga ai wa ko euskari finga ruenga fa suru ako usi a fai mai fora de tua que sa wa que manguia a fa foi de tua que a euskaria e que a wa que manguia le fa manguia isi are ona inga tanga tamaru sta ile upo le tua vai nga todo o le feta lenga yo va fe pos furu se o suma lima se feitau ko tina fa morena furu eu furu ona feta lai mai leo le ali I perfecta ana au na o fa pe mai ona o fa ia manase le tupo yuta ia me leanga e sili ona leanga I mea uma na fa ia sa amuri na mua ia te ia wa ia fa tupo fo leanga sala yuta ia na tupua fo I leanga sala yuta ia na tupua o le mea lea o lo fa pe ona feta lai mai ai o le ali ile atu o Isaraelu fa uta o lo au mai e au le malaia I Jerusalema mai uta e ta si uma o e fa longo I ai ma ta alili ai ona talinga e lua o te falo fo I lungo Jerusalema le fua o Samaria ma le fua fa tau o le ainga o ako o te fulu fo I Jerusalema pe ona fulu e se tasi le tanua e fulu ma fa o ai o te tula fo ina fo I e o totoe o lo tofi o te tua tu fo I a te lato I lima o e uaita mai a te lato e abe ai fo I lato matanga taua ma bete mo I lato uma o e ita I a te lato a wa ua faya I lato le amio leanga I o uluma ua fa ono mai fo I a te au tala lava le aso na o mai ai o lato tama mai e kupito o lava I le aso nei o le mea leo lo fa pea mai ai Yehova le atua o Isaraelu fa uta o lo au mai le au o lo au mai e au le malai e Yerusalema mai uta tasi uma o e fa longo I ai ma ta lili ai ona talinga e lua ona wale o si tai ma wa faya e manase le tupo yuta le mea e pito silinga le anga I lumo le atua e sili atu ingu unga yai mua me mua le la sau le atua I e sau e au mai le malai e yuta ma Yerusalema Nare malai na maua yuta ma Yerusalema ia nga mako woi o le luafe sfurto mau ke aku ai fai ne mako tua kai le demonstration o Yerusalema wa ku le mako le sipulo ku le sipulo fitu le o Yerusalema malai nga ave ye le tua kan lepe fa fia de Yerusalema fa fiku o Yerusalema na mo aku ka ko makau ku ia nem sila fia foi elise manisi o alala papa au manisi o malanga Israel e le Yerusalema na le e ai ra isi o tua fa la tu fa unga di Yerusalema na a wa fiku ko in suma ya me mo me ele tua le changata e fa ia le amio le anga e me ele tua le malaya
Tau ke fiu lai te talo i le tua e. Ai au on fa tau nu e le tua na upu le tangata le whaalongo. Pape ala oe ai le hai. Nanga fa metara tus pa e le pe asala mo le tua i le manuia nga ku nga ku e ku mai a tato. Au le tangata wa malaia. Wa fa malaia ina e le tua. Sorry asemia. Ni koe ma fai. Eu maka ko pusa ka kalo maka sili sa wale maka ko ingo. Tu lo wala wa na le tu sumna postoria. Angka ko kalo isi si meu sili. Na wa fu tano. Tau fu ka ko ro fa tano. Mai ke fiu a kalo ko me nga ngore tu su se me ke kalo se ai kinga inga ke wa o sui de bo ese bega mele tu ere la kwa se sia ba kul mala ye mu wa o la ku ba kul mala ye le falo foi poe es fulu mane just na foi poe es fulu mane lua ma me o ka me mala ye foi po suto se ko foi ka tina foi suto fa O te whālo fo i lunga Jerusalem ma le fua o Samaria ma le fua fat. O te whālo fo i lunga o Jerusalem ma le fua o Jerusalem ma le fua whaatautau o le aingo ako. O te fufulu fo i Jerusalem pe o na fufulu e se tasi le tānoa e fufulu ma whaafao ai. Whaalo le fua le ho winga o le Malo hude ai. Mero maluanga po mai Samaria ma ako pule ai por me cha o fo fa tau mar mero maluanga fe me fulu per fulu mortano chau mai lunga a fulu rata no fa me fulu a uma fulu fa favore era ficar uma guia o fam kala ko ne fau kilingi masya kilingi uma makua a fa ngata no e umangi e amakau uma ba ai umangi upar pala o de mena manga mi ai e fulu de vai fulu vai mar estilo mar me fulu ai fa mama umanga me uma ele vai fa tu se upo le tu Jerusalem manene nga fai mai nga kofi le tu e pa ia awale pa ia o nga kakaka mena ne e manga mi fulu ar fulu ngala Jerusalem a fulu le afi fulu le ku inalo fa pengasa o ngar fa ngana Malo Isaraelu ni chayao ai ese mes ai ma fa le tonu ia par pala ida uipu ma ipu kinga ma ipu pasta mai ma la uipu foi ma wangi fa pe mai ma ka ko ipu ya so uma e do fe pen ko pa pala la uipu ngafi e pa pala ngapo la utano ma la utano e do pe nga pa pala ngi ka ya ma mir fulu fa mai fulu fa fo ia ko siang la wipu mala wipu mala utano fa me ke e fulu ele tua me nga nga ku ima ava ese isima lesi me nga esa woinga fa mai e kanga kale ko ko e fa ngalo ele tua ngalo ele tua au ka ko le fa longo ka ko uska ile upo le tua sa mo ne fa manan Malo Isaraelu afa ngalo ka ko ele tua ele ka ko fa ngalo le tua wa le ma ai afa ngalo ka ko ele tua e fa ya me uma bolisia ku
o le a foi arfia pe lau ia matou ma fusiua ma e fai a le ai nisi a ku se mea pa mai mau ar ke me fai e mai na le tua a u saufa penga ngai sa wai ko konga ke mai o e fa longo ye fe mai e ka lili uma karinga e rua a orang ngai oi le tu se mea a on ka lili karinga e rua no minga lo por ka lili o karinga e rua fe mai e na ngunga uma karinga e rua e le ngau karinga na e rua wa karinga e rua wa karinga e rua vai loa karinga e rua mai karinga e rua oi e a kawa ke o isi se kas karinga a le winga tana le o a fai ele tu mea karinga ni ngoa ko a ma vede par fai kiring par va su ke me pa ta lili a ko e o no ma ko fare o fonga fa lu a ko ma ko fa fe ala uma o le arba wa por ma ko mo ma se fa me se fa ta nga era mo ma fuia o fa ko dise ma fuia o fe ki e mo ale wila le tua e mo mai si kurang alu a ko ka lili e na ngonga ga ka ai ai Yerusalem na ko ia ma sunga yo umalala a o nga saude tua ya we saude tua kia e ka lili ka ni ngonga a o ka ko le uska i mane usta i tanga tai le tua ai saude tua e a o foi langa manguia mo manguia ai fa ka lili le tua ka ringa umonga e pa sao de disia wa ma ko o ngai ya ai foi o parka pa kuro makau kia ma a i dai si a uma pa kuro makau kia ma ai a o foi na par kala isa me o sa sasima wa e do foi si fai o re mano mano a me o kuro ya ya dale esa o ya nga ka ya ngale fa mai a o nga i oi mai le tu e ngu le e ka e fa lo longo tanga e ka lili e ka dinga e feta lainga ioma ta lainga le tua ino ma vai nga muri ori unga ma le oti o manase ka unga ka ko por kala me le feta wa tortina fe sufitu ori unga ma le oti o tama ngalo ya ma yele tu ngalo le awa onga o por le tu ngalo le kura fongo mo poro inga le tu ngalo nga yoma ma ngalo si onga ka ma ngalo ma kamang ngalo kwa ngalo me uma aisa le mana tua ia le tu ore uma na ya ma uma na o fo inga kuku sal kupu mangase o mai lua fe lua ko ma singa lima aso suru lima inga kusi umai na de wa umai na kusi umai na ya o tiro la yo kien na ele kai ro ye ki oi po sa u study em sa u fai ka ye a o ki ngil ka kai lo ngore tu nga wa sir fi ka ma ko po kala mi cha ya Faugagana Malo Isaraelu tanga chai long ngor ngal we ngale li ima long mai Malo long mai ai ngam au ti tanga chao na ese ko kia a le o ki le mo ki yo ki mai ai le na mo foi a ngi ko sa ngai li mas ma le ma ma fai ma tu a le Faugagana Malo Isaraelu mi cha ya cha mo ma fa fonga ma sira mai mo ye fa ma oni da me mai fa ye fa ma losi ai da ma we no lo fa na nga de fa ma mai ne tu au fi ke pore changa ai ka ya oi ke pore changa ai dai fa ma mai ne tu me every single step everything we do fa ma mai ne tu it's been written kusi uma si la fia ele tu la fu se meu e ui ai si la fia ele tu a fai o le te ti nga lofa a fai le moni lo ti nga lofa tu pero lotto ile tu tu pero cha matcha ile tu
e whaia e le atua le me fina ngalo i le atua i le aso le atua ma le taimi o le atua e le whaia i lo taimi e le whaia i lo taimi e whai le taimi o le atua para ngā lue ha oe ngā lue tātou whamaro losi tātou i ngā ruenga le atua a mā losi lo tofi maro tiwiti lo a inga maro ai au na bea ma le whamao e whaia fina ngā lue atua tama whaftai tele lava vi ia o e whawa tai le porkalame whaftai lo nganga pa ia whaftai lau upu whaftai tele Yesu le lei lo alofa mai a te mātou whaftai a te ilatou o e na mai moa mai ma whamalosi mai ma te talo mai ta bua mai whamanuia lau whiu au ni mawai au whamanuianga i lau au na ia freti ma wharitua ia tise ma nofo alo me se foi o le kare sia nei ngata foi leo lau au na ia pasta mai ki masara ma whana o whangia le ni ie ni hala leo nei me se foi o porkalame umo tutoyo nei vai aso te fisoso ani mai lau mai whamanuia mai lau o fio mulia lau no Isaraelu whamanuia au tama whanau o sa moro ngaruru e ai e me se o le ta ape o lau ngā nuenga tene ni anganga i whaolaina ne yaso man nei vai aso whamanuia au na o mātou taita i mauso au na uma so se walawina no whangia fo i le atua e ka le sia e fia mai se foi o a matusi pa ia ma mafutanga taitas ia iai lau whaamanuianga i roa ngalilei so mai lau fio i vaenga toyo nei aso pa ma ngalo fo i so matou se ona o Yesu le lei amene amene ia le tua nei tai au whaftai tele lawa i lau sila mai moa ma lau whafonga mai e mai se o lau au ai mai ia whaamanuia te le atu le tua ia te oe ia ai o se whasisinanga nei mo i tātou whaamore mole ia leo o man feutanga i ma le pule sidi o le tātou ala leo o le Global Kingdom TV channel sunga ia Pastor Mike ia ono nisio fuafuanga ia ono walawina fo istasi fo i tu o le ngaruenga le li i le aonga ia o mafua i ono tātou le toi mau se taimi ia sunga fua ia au tātou porkalame o leo le asifi atu tai au asolulu taitasi asolulu taitasi i le tu lama sani le afars fulu ia i le afars tasi anga i fulu lua ia solulu taitasi fa mole ia le te o su e ane tatu por kalame ia so fua ia wale to na le to fe tatu por kalame ia so fua le fonga ngana o le Malo Isaraelu ia ne asifi ne solulu i le tai au a mata mai na solulu le so fo fa mole tatu pa anga ia tango longo atu am salo foi ia uma to fa sila ana wilo atu le sunga ia Pastor Mike se taimi ia fasisina na mai tia o martina e whamanuia te ratu le tua i nei aso whaftai tere lava ono i Yesu le lei. Thank you. God bless. Awa e te silafia mea umalava i lo nofo malo tu iluna ele ai se mea e vilo i lau silafanga o te pese ai mai lo anganga chulo loto moe no leo lau pe se moe o lau ni taleni e moe o lau vinga no fa amoe moe si io lima io vinga ma avatu laupa ti mala usiva awane ya te au aya te oe fava va Why
Natumaya Oai ea Ua ea Lo famaya Awa e te silafia Mea umalava Ilo nofo Malo tu ilunga Ele aise mea enilo Ilo silafanga O te pese ai Mailo waganga Tu lo loto Maala